اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. أنه أفضل ذكر الله. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم عليه. ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين. وصحب كل وسائر الصالحين. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Веза хинна волча Даьла духьа, ер вай бусалба воша Мухьаммад, Даьлагара веха нийят долаш, хӀанз вай баьча 70 000 зикара мехмел шахӀадат доаладалар, астагӀфируллахӀ аьнна, Даьлагара гешт дар дехар. Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Къуръан аят дешарах дӀахо еча Ӏамалах Дала вайна бенна маьл хьалха, саллаллахӀу таӀала Ӏалайхи ва саллам, Даьлера салават-салам моаршал хилда цунна, Даьла Элчан Мухьаммад пайхамара бахьан. КхозлагӀа Дала къойла эцӀенна йойла цун, Дала Ӏалама кийчваьча вай устаза хьажийна балар. Даьла Элчанна вай устаз хьажийна кара гӀолла укх дунен чура Ӏахаташ дӀаводаш вай бусалба вешийна Мухьаммада балар. Дала шийна дукха везача хьабиба духьа, саллаллахӀу таӀала Ӏалайхи ва саллам, вайгара ийшар мотт оттабаь, мотт оттабаь, кхоачаш баь, цунах бизза мух баь, сагӀа а даь, совгӀат а даь, Дала из маьл цунна дӀакхоачаш. Дала Ӏазабах вале, Ӏазабах хьалхавоаккх. Дала даржагахьа, мулкагахьа вале, даржехьа, мулкехьа сагӀа лакхвоаккх. Дала ший къахетама Элчанера шафаӀат, хьажа устаза беркат, овлияий гӀа ац, цунга а вайга а, вай байначарга а, пайхамара умматага кхоачаш. Дала вода моттиг декъала йойла. Амин. Салам Ӏалайкум. Гешт долда. Дала иман салам басна. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. قريش. قريش. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Веза хинна волча Даьла духьа, ер вай бусалба воша Мухьмад, Даьлера веха нийят долаш, укх гонахьа дӀаэтта шахӀадат доаладарах, أستغفر الله аьнна Даьлера гешт дехарах, لا إله إلا الله яхаш Даьла хьехаварах, Пайхамара салават дехкарах, Къуръан аяташ дешарах, чакхдоаккхаш дийшача хатмул Къуръанах, дӀахо еш хозача Ӏамалех Дала воштбенна мел хьалха, صلى الله تعالى عليه وسلم, Даьла Элчан Мухьаммад пайхамара балар вай. ШозлагӀа Дала къайле цӀенйойла цун, Дала Ӏалама кийчвеш вай хьажийна балар вай. Даьла Элчанна вай устаз хьажий карагӀолла укх дунен чура Ӏахатдеш дӀаводаш вай бусалба веший Мухьаммада балар вай. Дала шийна дукха везача хьабиба духьа, صلى الله تعالى عليه وسلم, вайгара ийшар матта оттадаь, матта оттадаь. Амин, амин. Цунах сагӀа даь, цунах совгӀат даь, амин. Дала Ӏазабах вале хьалхавоаккха. Дала даржагахь вале, мулкагахь вале, салах воаккха. Дала ший къахетам Элчанера шафаӀат, хьажа устаза беркат, овлияий гӀа арц, укхунга а, вайга а, вай байначарга а, пайхамара умматага кхоачашде. Дала вода товфикъ даькъала йойла. Халид. Цхьан хьалха ю, цхьан долча хана, цхьан галаш я, укхун йиш я. Мухьаммад, Къуръан саг вале, вообще Ӏаламат аьле, комаьрша волаш, цхьаккха хӀаман эсала воацаш, денал долаш, валлахӀи, дӀатӀехьа гӀулакх долаш, дӀачакхдоаккхаш долаш, тийшача балха укхунгара цхьаккха хӀама доацаш, дика зӀамсаг вар. Дала къахетам болба, укхун да тха йиша воагӀар, Дала раьза хилва. Дала маьле долча, Даьла холча. Амин. السلام عليكم. Цхьан хӀаман тӀехьа шкал варгвоацаш, гӀулакх ца волаш, хӀама дийца метте новкъост волаш, дош волаш, дийца баре. Яхар, комаьрша саг вар Мухьаммад. Хьалха вай пхьезза зама йолча хана, вожаца базар еш бар йиша-воша. Мухьаммад ва, йиша ва, кхоа мел бола мехкарий бий, кхоаш сагӀийна дӀа а денна, барзкъа тӀадийхийтар царна. Кхоа комаьрша вар. Бахьан хӀама цу кхоаш дӀа а деш вайца хьаяр. Иштта комаьрша саг вар. Найца бехк чӀоагӀа ларбе вар. Ер укхун дезал дика болча хьаяр. Дала керта болча массанена. Сага Дала дика ала ма яр. Гаргара оттадаь тхо дайша умар, эзбе болаш. Эзбе цхьан бакъда. Нах ма яхар, комаьрша мел дар. Шийна хьаьша дукха саг вар ер. КӀел кӀезига дола саг вар ер. Лоацца лоацца, лоацца вайна къонах вар ер. Дала ший вахар декъала йойла, Дала декъала вайла. Ший дола. Мегаргба. Вай массанена доагӀа дола валар да-кх. Вайга доагӀа валар да-кх массанена. Валар да, укх дуненах дӀакъаста. Вайна хет саг чакхваьлча мо, чакхваьнна вац, ваха дӀаволалуш мара вац. Ӏахатен вахараш баха, тахан хьалхара ди да. Мухьаммад да тухан, вар Ӏабдул-Къадира ма аллара. Укх бӀаьшерашкахь тхоца гаргало лелаеш хӀама баьхка нах ба. Йиший къонгаш болаш. ЗӀамигачунна, воккхачунна йиший воӀ вар Тухани Ӏуйрийна. Иштта нахаца гӀулакх лелае нах бар. ТӀаккха дай дика болаш, хьавена ноанахой дика болаш, уццай дика болаш, лелат баркалхой дика нах бар. Боккъала бусалба болаш, хьанал волаш баьхаш, семья, цу наха хьавена, Тухан, Салихьата дика нах бар, царех хьавена, дика саг я Мухьаммад вар, укхо зулам де, укхо халахетар де, укхо тийша болх бе цхьа саг хургвац тхона. Сигаленни лаьттани юкъе мел дола шамал доккха из да, Далла духьал водар волча сага. Нагахь санна, я Тухан, вай юрта ахӀлан дерригашна наха вайна бехке волаш, вай тхьамада волаш, вай лаьтта чакхвала. Нагахь санна, Ӏа дош аьнна бегаш бе, иштта-вешта хӀама дале гӀерта, къематди хала да, Ӏахарти хала да, цо даьча васкета яздаьд цо. Массадолча волча наха се къинтӀера ваьннав со, шуга къинтӀера довлар дех аз, аьнна, яздаьд цо. Массавар Даьла духьа къинтӀера хазар вай. Даьла къинтӀера вола. Дала вода моттиг ялсмале йойла. Ер Мухьаммад дика саг хилар, вай массане укхаза мел латтачо тешал ма даьдий укхунна. ТӀаккха вай вошка массанега да дезаш да-кх валар. Тешал де аьлча, тахан вай къаман юкъе цхьацца хӀамаш даьржад. Из тешал де дола долаш, Ӏеш вола саг цӀермат саг лоархӀ жайно. ТӀаккха тешал пайхамаро, Даьла салам-моаршал хилда цунна, хаьттад, фу саг вар из, дика саг вар аьлча, ялсмале хьа важиб хилар цунна, аьннад цо. Наьха тешал хьаийца, аз сайна мел ховш дар кӀалдутаргда, шо наьха тешал хьаийца, оаш яххача тайпара вергва аз из, оал, йоах вай Дала Ӏазза ва жалла. Вайна вӀашта тӀехьа да гӀулакх вай укх дуненах, цхьацца эгӀаздахар хул, раьза доацаш хилар хул, дегабоам бар хул, аьнна, аьнна доацаш, юкъе гӀолла дайна цхьацца тӀехьа хабар чудийле хул, из деррига дӀа а даьккха, Далла духьал водаш дола ди дага а деха, моллагӀа вале, укх тезета воагӀаш вола саг Даьла духьа, цу веннача сагацара моастагӀал дӀа а даьста веча, цунна боккха маьл ба, вочун йоккха паргӀато я. Дала даькъала волва. Дала сабар лолда. Дала сабар лолда. Хьаьша малар масса волаш. Массане Дала зерат къоабал долда. ВӀашагӀкхетар Даьла духьа. Мухьаммада тӀехьа дика тешал бакъде хьаийца. Е Мухьаммад дика саг хиннав, вай массане дикачура тешал доккха. Дала карсийра долда. Дала ялсмале лолда. Дала Дала хоза иман долда, сабар долда. Бисар Дала бакъ буту. Даьла ши устаз массанена раьза хилва шоана. Дала сий долда шоана. ГӀулакх лерхӀам баьб, чӀоагӀа хьаьшаш баьб, юртара нах баьб. Дала массанена лерхӀам болба. Салам алейкум. Дала гешт долда, Дала иман сабар лолда. А, ну чего? Снимать буду. Хьамзат, вел, меч хьади.